Au cœur des plaines infinies du Serengeti, en Tanzanie, là où la vie et la mort dansent un ballet éternel, une histoire de loyauté a défié toutes les lois de la nature. C'est l'histoire d'un homme qui a consacré sa vie à la faune et d'un roi de la savane qui n'a jamais oublié sa dette. Voici M. Macound. Pour beaucoup, il n'était pas seulement un homme, mais une légende vivante de la réserve. Pendant plus d'un demi-siècle, de sa jeunesse à ses cheveux blancs, il a été le gardien infatigable de ce sanctuaire. Chaque animal, des plus petits aux plus majestueux, était sous sa protection. Les braconniers le craignaient, les jeunes gardes le vénéraient comme un mentor, et les animaux semblaient comprendre la bonté qui émanait de lui. Ce jour-là, le soleil de plomb écrasait la savane. Une chaleur étouffante poussait la plupart des créatures à chercher l'ombre. Mais Macound, malgré son âge avancé et une santé qui déclinait, ne pouvait rester inactif. Il avait été informé qu'un rhinocéros avait été blessé, et son devoir l'appelait. C'était sa dernière patrouille. Soudain, une douleur fulgurante lui transperce la poitrine. Le monde autour de lui se met à tanguer. Son cœur, qui avait battu si fort pour cette terre pendant 50 ans, était en train de le lâcher. Ses collègues, alertés par son absence, le retrouveront plus tard. Mais il était trop tard. Macound s'était éteint, là sur la terre qu'il chérissait plus que tout. La nouvelle se répandit comme une onde de choc dans la réserve. Le gardien légendaire n'était plus. Le lendemain, une cérémonie simple et poignante fut organisée. Ses amis, sa famille de cœur, étaient là pour lui dire un dernier adieu. Le silence n'était rompu que par les sanglots étouffés. C'est alors qu'un son déchira le silence. Un rugissement, non pas de colère, mais profond, presque plaintif. La panique saisit l'assemblée lorsqu'un immense lion mâle, à la crinière épaisse, franchit les limites du camp. Mais la peur laissa place à une stupeur silencieuse. Le lion ne montrait aucune agressivité. Il ignora la foule, ses yeux fixés sur un seul point. Il s'approcha de la bière, fit lentement le tour du corps de Macound, puis s'arrêta. Dans un geste d'une incroyable solennité, il baissa la tête, comme pour rendre hommage. Elijah, l'un des plus jeunes gardes, le souffle coupé, reconnut soudain une cicatrice distinctive sur le flanc de l'animal. Les souvenirs affluèrent, le ramenant 15 ans en arrière. Ce même lion, alors jeune et terrorisé, était pris dans un piège cruel. Condamné à une mort certaine, il fut découvert par Macound. Avec une infinie patience, l'homme avait soigné ses blessures, lui avait parlé d'une voix douce et lui avait rendu sa liberté. Le lion n'avait pas oublié. Pendant 15 ans, il avait porté la marque de son sauvetage. Et en cet instant, il était revenu. Non pas comme une bête sauvage, mais comme un ami fidèle venu pleurer celui qui lui avait sauvé la vie. La procession se mit en route pour enterrer Macound dans son lieu de repos final. Et à la stupéfaction de tous, le lion suivit le cortège, marchant à une distance respectueuse comme un garde d'honneur silencieux. Ce soir-là, et les jours qui suivirent, le lion resta près de la tombe. Son rugissement n'était plus celui du roi de la savane, mais le cri de deuil d'un cœur reconnaissant. L'histoire de Macound, le gardien des animaux, et de ce lion loyal, est devenue une légende dans le Serengeti. Un rappel puissant que la compassion, le respect et la gentillesse sont un langage universel, compris bien au-delà des mots, et que les actes de bonté sèment des graines de loyauté qui peuvent fleurir de la manière la plus inattendue.